Jadi berapa rupiah itu? Hah? Kurang lebih 360 juta rupiah, Bang. Mana ada orang mau nyewa semahal itu? Ya kita peruntukkan orang bule lah, Bang. Nah, nanti kalau dapat keuntungan ini, kita bisa belikan lagi tanah yang strategis. Kita bisa bangun rumah lagi yang lebih bagus, Bang. Ya, sudah kau urus semuanya itu. Ah. Apa-apaan lo? Hah? Mau ke pasar, Pok? Iya, kenapa? Sepakai ada, Pok, duitnya, Pok. Muka gile lo. Duit mau ke pasar dipakai. Mau makan apa lo? Gua mau belanja. Hah? Belum ngopi, Pok, saya, Pok. Setan kicik lo. Nggak boleh ngeliat gue. Langsung minta duit. Nggak malu lo udah tua bangka begini masih minta duit di jalanan. Malu sama tetangga. Emang lo nggak tau malu? Lu udah mandi belum? Hah? Besok, Pok. Besok mandi, besok kurang ajar lo. Mandi nggak lo? Ampun ya, Pok. Mandi lo. Mandi nggak lo? Mandi nggak lo? Kurang ajar lo. Ajar lo. Gua siram lo. Mandi nggak lo? Oke, pulang mandi. Besok, Pok, mandinya besok. Bau lu udah 7 rupa juga lo masih nggak mau mandi lo kayak kambing lo. Takut air lo. Setan bener lo. Diurusinnya susah. Ini kambing gue nih, lu bawa kemana? Hah? Untung ada saya, Pok. Ini kambing gara-gara si Okim no kurang ajar. Masa nyancang bukan diikat, dilepas begitu aja. Akhirnya nih ya, tahu nggak? Makan tanaman orang. Ah, masa sih lu bukannya lu mau colong nih kambing gue nih? Nggak, ilah, apa kudu saya sumpah? Sumpah lu sambar geledek mau? Ya, ilah, biar empok disambar geledek. Ah, gue lo. Ini tadi nih orang kampung sampai teriak-teriak. Udah bakar aja, bakar aja, bakar aja. Hampir mau dibakar, Pok. Mau dibakar nih kambing? Lah iya. Untung ada saya, Pok. Saya tulungin empok, namanya kita teman tetangga ya. Saya baik-baikin tuh orang, saya omongin. Akhirnya dikasih saya. Emang lu baik, Ji ya. Terima kasih, Pok. Terima kasih, Ji. Iya, lah kalau kagak ada saya. Bener-bener deh, Pok. Ini kambing si Oji no, kurang ajar. Kurang ajar tuh monyet tuh. Sekarang terus terang aja, Pok. Saya ya berhubung namanya kita habis bain-bain orang, ya namanya tanaman orang kita dimakan sama kambing, ya saya bayar ya. Aduh, iya terima kasih ya, Ji ya. Emang lu baik, Ji ya. Terima kasih ya. Ya, Ji. Pok, Pok. Cuman itu nah, bayar tanaman orang juga pakai duit orang saya. Pakai duit orang saya. Jadi duit lagi. Ya bukannya masalah duit, Pok. Ya namanya duit orang kan kudu diganti. Kalau kagak ntar saya jadi punya utang. Mana nulungin juga, mana punya utang sama orang juga. Tuh begitu. Gua kepatil lagi sama lo. Ya emang lele apa? Berapa duit? Ya kagak mahal, Pok. Cuman gocap. Hah? Gocap? Makan apa tuh kambing sampai gocap? Puun apa yang dia makan? Ya emang segitu, ya namanya orang puunan orang. Ya puunannya juga kagak banyak sih, nggak tinggi. Cuma segini nih. Lah kalau dia tanam udah berapa hari? Lah sehari aja kalau masak berapa duit, Pok? Orang nungguin berapa lama? Udah nyiram juga, ngempanin juga tuh. Lah tanaman kan kudu dirawatin, Pok. Duit gua nggak ada gocap. Udah duit lu. Dasar si Oking nih yang kurang ajar nih, monyet. Monyet, monyet. Aja nih. Kantoran dia nih. Aduh, gua udah malu sama laki gue nih. Saya juga malu sama Pok, masa minta duit mulu katanya. Kata orang kagak tahu katanya. Kebetulan mah Empok kan gantiin itu orang ya. Lah lu matil gue lah, gue tahu. Lah matil mulu Empok ah. Ini 20 aja lah. Dah, lah masa saya punya utang masih 30? Dah. Ya, kambing makan apa sih sampai gue bayar 20 nggak bisa? Kalau gue belanja 20 nih di pasar udah sabrek-abrek, lu tau nggak? Ya udah, kalau nggak apa-apa kalau begitu caranya mah terserah. Ya, berarti nih kambing saya kasih aja sama orang ini, ini biar dibakar. Hah? Jangan dong, Ji, jangan. Gua kasih 30 buat lu ya. Iya, ini 10 gua nih buat belanja. Iya, Pok. Terima kasih ya, Ji ya. Iya. Terima kasih. Tolong lu masukin ke kandang kamu nih ya. Iya. Makasih. Iya. Kena lu, Okim. Gue bodoh-bodohin. Lumayan, 30. Ya, namanya usaha. Bodoh ah. Ija, bos sudah datang apa belum? Nggak tahu. Lihat aja di ruangannya. Ija, pagi ini kau cantik sekali. Lama-lama aku suka sama kau. Apa sih Bang Lamhot? Sudahlah, Cak. Tak usah marah lah. Kalau kau marah, cepat tua kau. Ih, apaan sih? Ya udah, abang mau ketemu si bos dulu. Ah, Suka ini. Gimana aku harus mencari si Bonar? Tapi kalau dia tahu ku cari, besar kepala nanti dia. Ah, gengsi aku, gengsi. Bah. Masuk, masuk. Terkejut aku. Wah, keras sekali kau mengetuk pintu itu. Maaf bang, tak sengaja aku. Ini bang, aku mau kasih lihat gambar rumah ini bang. Nah, ini bagus nggak bang? Nah ini bang. Bah, bagus sekali gambar itu. Berapa biayanya itu? Itu untuk pengontrak orang bule bang. Biayanya sekitar 1 miliar lah bang. 1 miliar? Betul bang. Alamak, besar sekali itu. Itu sudah termasuk perabotannya bang. Aku sudah tanya agen properti. Mereka sudah bisa menyewakan 40.000 US dollar per tahunnya bang. 40.000 US dollar? Betul bang. Bah, mahal kali itu. Jadi berapa rupiah itu? Hah? Kurang lebih 360 juta rupiah bang. Mana ada orang mau nyewa semahal itu? Ya kita peruntukkan orang bule lah bang. Nah nanti kalau dapat keuntungan ini, kita bisa belikan lagi tanah yang strategis. Kita bisa bangun rumah lagi yang lebih bagus bang. Ya sudah kau urus semuanya itu. Ah, izin-izinnya sama perencanaannya. Pokoknya aku percayaan sama kau lah. Hah? Aku tinggal menandatangani ceknya saja. Ya nggak? Ah, selama ini kan juga begitu, Bang. Lamhot, nampaknya kita ini sekarang harus berpikir yang kita bangun adalah rumah-rumah khusus untuk disewakan sama orang bule. Harganya mahal, dibayar di muka pula. Ah, daripada aku harus ngurus rumah-rumah sederhana. Ah, pusing otakku, pusing. Ah, kan yang mengajarin abang kan juga aku, Bang. Tapi jangan kau bilang-bilang sama staf yang lain dong. Ah, ya enggak lah, Bang. Oke, Bang. Aku mau urus ini dulu, Bang. Ya. Coba si Bonar seperti dia. Biar jelek, buncit, tapi otaknya berlian dia. Alamat-alamat iklannya silang kabeh, Mas. Kita mau nyari kerja di mana maning ya? Wah, itu tukang koran, Mas. Kita ke sana yuk. Mas, pinjam sebentar ya. Sebentar lah. Nah, ini dia nih. Lo yang lobangin koran gua kemarin ya? Yakin deh, sumpah. Tidak. Tidak. Sini. Iya, sini, iya. Sini. Nggak boleh. Waduh, Mas. Yakin lo semua pinjam sebentar lah. Ntar gue timpil lo, ntar lo. Maaf. Sebentar baik lah. Nggak bisa. Biar saya yang bayar. Berapa harganya? Ya udah, bayarin aja 2.000. 2.000. Apaan lo? Wah, galak sekali. Pinjam sebentar. Sini. Udah, Bang. Beneran nih. Ini saya bayar, Bang. Ya. Makasih, Bang. Ya udah, ya. Brengsek lu. Pak Amir, hari Senin Anda boleh masuk. Langsung lapor ke saya, ya. Oh, baik, Pak. Baik. Terima kasih, Pak. Saya permisi. Mari. Pak Mas Bun. Siap. Cabut pengumuman yang di luar itu. Siap, Pak. Mas, orang salah maning, Mas. Nomor 12, kantor sedang iklan. Pasti Mas Bonar diterima. Wah, tidak kelaparan maning kita ya. Loh. Pak. Bapaknya kok dicopot? Siapa kon? Kenalkan, Selamat dari Gombong. Nyogok ya kamu ya? Tidak, inyong orang jujur, yakin lah. Sumpah. Ini sedulur Inyong mau ngelamar jadi sopir. Di sini sudah tidak ada lowongan sopir. Ngerti kamu? Waduh, Pak, tolonglah 10 menit maning. Ya. Dibilangin ngotot segaplok kamu ya. Ujuk buset. Wah, bapaknya kok kayak preman sih ya? Udah pergi. Wah. Dibilang pergi ya pergi. Masih ngotot aja. Kalau kamu mau ngelamar, tahun depan datang kemari lagi, ya? Wah, satpam preman ya. Hei, sini kalau berani. Udah lah. Ah, enggak. Aku ora terima poke. Sini. Apa kamu? Oh, satpam sombong, kampret, goblok mendok. Kurang ajar ngeledek kamu ya. Enggak, Mas. Enggak. Mas benar. Enggak. Wah, kalau tadi sampean tidak ngelarang Inyong, itu satpam udah tak jadikan bergedel. Pak. Yakinlah sumpah. Satpam kosong sekali sih. Sudahlah Bang, kita sabar aja. Mungkin pekerjaan tadi itu bukan rezeki kita. Kita coba cari pekerjaan lain, siapa tahu ada yang lebih cocok. Wah, nanti keburu habis duit kita. Mana perut wis dangdutan maning. Aduh. Kenapa lagi? Tidak tahu nih, perutnya Inyong sakit sekali, yakinlah sumpah. Ayo kita istirahat di situ dulu yuk. Capek sekali sakit. Sikile Inyong pegel. Nah, terus kita mau cari kerja di mana maning ya, Mas? Kita coba cari teruslah sampai kita dapat. Lah sampean mau cari kerja supir maning? Ya, sementara ini cuma itu keahlianku. Abang sendiri bagaimana? Mau melamar kerja jadi apa? Wah, kalau Inyong sih apa baik bisa. Yakinlah sumpah. Lah Inyong udah banyak kerja macem-macem kok. Jadi montir bisa, kerja di pabrik bisa, terus jadi tukang listrik juga bisa, terus kerja di restoran juga bisa. Banyak kali pengalamannya. Selamat. Tapi ngomong-ngomong, perut aku lapar kali nih.